angke kakamuk bai sejna berem butui belakhan thokjago komokhe sejna bara bara khe rawoi peparo khe khoboi frizo dai toni ruo bono simi direct toni rikhenka hoisai thango sejna dati no hingke bagoi 3 din kai tongkha kwthang kwthang no ko kisa pano hoisaya kho jephrobo sejna tonnani hingke rawoi kisa bara bara khlai paper kotor hingke to kono ya hingke paper kisa sikon bala hingke rawoi toni hingke kwthang kwthang ling tong hoisaya sejna khe dati no hoisana klai sab sabo sejna thokjak sadi angke sejna thokjago kwlui furu bo mane ragya furu bo thokjago hingke tabuk kwrak wngui bo berama bwtui hingke belakhan thokjago awan duru hingke aswk thokjakya kakamuk rok bai berem bwtui athuk rok bai berem bwtui chakha hingke belakhan thokjago ani sejna khungmani ekdom chitra naithok kaham khe khugui maya sejna saibai kyani bukur sejna jasi bukur si bangtongsiu nale norok bomo haike berama bwtui song ang saimanjak angkhe puilao eko tui rok tai piyojo moso som hingke swtui kisa rowoi bebak no riribaimani pore tui juitkhe kutung rowoi mufon ni gra o piyojo khe je jaga bo ang rowoi sao hingke ar pore khe tui kutung kubui paimani pore hingke sejna kisa norom omo khe sejna kisa rago kwrak bwla hingke kisa tui muntui o hingke ang kakamuk rwnai afuru hingke eklogi khe ekdom phano juit khlaiui mufon supnai ta hingke buirok khe banta rok berama bwtui rogo rwui jasa sia hingke banta rwna tongmung hingke haifan banta kwrui muiya kakamuk hingke banta berama bwtui hingke ekdom thokna sap sap thokjak bai angbo thokjago haifano banta kwrui hingke haifano rwrwlia piyojo rwui paikha ang norok nani tomato kaimani bwthai funukgana ika ang tomato kaimani oroni khe ang bokong swkang khibirika gobo khe bokong kakjak yakho kwthungo no ang khagui nao tangni hingke bokong tongui tongkho tangni hingke chwrai rok tongbla hingke borok thwngtrwng o bwthai rok thaijak nukha hingke tango mihimo hingka khe khagui rogo phano tlang naisingni ang nogo kwthwng no khagui tongui tuo gomo teibo kwthwng kong gomorok khe mane paper no dawai khobui tongui rio tak kisa kormo lolok wngkha hingke teisa buphango tonui tong hingke dati no bubongmo no hingke kisa kwthwng o khagui tubui faikha hingke mane doi muiya lerui tongo hingke lerui no khatung narwgui tongmano da je pacha hai sob tomato rok no to phat phat haino sob somoi to chaya bele hingke mangso rok wasi michi chabele hingke aboni bagui ang khatui narwgui tongnai ro taise buphango mun kumun wngkha hingke bo sobui thango dati no buphangni kumun khangnani hingke abo ekdom logi logi chanani rok michi michi hingke ba khagui kwthwng no khagui tubui frizo dai tonoi ro chwrai rok naitok tonglaio hai aunty ni noro tomato byengthang cha hinui singlaito aunty tomato kaha gaya कोई चोरी करके लेके गया क्या है आना सुनाई तो होंगे पता नहीं ना वो शायद पता चला तुम लोगों के ही किसने चुराया होगा बोलो किसने चुराया है ना अंगते बोलो सुनते तुम ही तुम
borok time आंटी मैंने नहीं की वो ऐसा वाला किया होगा वो ऐसा किया होगा मैंने नहीं किया ऐसा नहीं आंटी नहीं borok salai tiro gaga monisi mi tongta borok jes balang banglai kena tu waisa pur bahino ani khumrok rawi kalang thango angaro chakur dai toni jakula mane haro ekha gon karon toni ton bala a chakur bai bo wasina ani cactus o ya pha haita cactus to kabama jatri potong la sesu rok hayo ke ana bono ya pha haino wasina rai kalang thanga bedum na oi bas thangi tongma se jolly mani ekdom kanam susuka ekdom jolly suka nga charai do nukma poti jikhe hun kamu hunai tongmani gai ban angra mani nukliya ulo se rajang nogo ke nogo chi togi tui haika tei bo charai rok ses khaibene kyane ke olo khala sogis thangsi o tang inke nogo ngi tong khabla to haino fataro hangla thanda jaga ngi tong nogo hangla pati tong ba nobarok faina lama kere janala phiok jakno সব সময় তো দগরক তাসে phiok tongmai bale janala tei ba asuk ba hin nobal hane ba ya thei sangpai kha taw khanya tai duita tongo mane tinta tugmani sesu busu chikin chikon inke tai tongo angno no funuga nani khumrok wa hanya bisi to bangya hanya kisi tsa hanya nogo nai thotro phani kai tongwang kun chamung kere hinge ba khumrok ba na kai toni tona na hane wan suk jage hai ko kai treng tangta nang nang funugan obo hanke ang khum hanya no tong tei kai tong mani obrok kotor angkhang ke belakino nai thogo mokor kai drop siko to ya ko obrok tei kisa no tui luwa asu kabanga luna ni nanya oborok hangke omong dangke sorogo lama mo bere lanya thangpurwa pathor koto kiklai jang nugo nang pathor khojai tui hayo bsarok khojau ta ang to khojaya bsarok khojai tui hai mano jaga rei ro omokha sutui bo thangi tongkha sutui bo kotor ma angkha agi chikon saja tongmani tabu blogi phaiya bo belai kheno kotor ma ngai naithong phaiya bufang bedek sango jaga kairi ro ke yang barani bagai walo se bletiu bai thepari siwang mo obokhe ani phantong mukhai bufang buthai koto khai tongkha kabang mano buthai khai tongo bising sijaya iko nai di nono bubar barja kabang mano ke oboni bising gono hasing tongo hasing kabang ma unza ko ke kisa jaga sawa haibala kambagi thanya ke thajuk o jaga o mo asa thajuk gutui jat jeng jalai mani no to phantor thung nei ango jaga o buslei khiklai ri mani thangi o basai haiya bo ulo tor khanga ke para o buti talang na sido borong no khutui luna nanya wati khaija kisi omoga thanglia kosto mosto khai bono ekdom jukhe ujiri narmani belang khana otom jago bini bahaido mokhe omobo omono bahaino motom jago gudok rogom muya bai songai sakhe belai thogo sabu saimano bo bini tamo 어머니 뭐? 미리 뭐 운다 뭐? 하싱 obo hangka hangke kasing mosla bubar barai tongkha daily no belai ang khokholoi tok peng ma jaga o rei samang pai thangka bubar simi barai tongsio tamukhe go obo khe khumloti
sikango no naitok khlai bari thangkai ko mo barmani bu bar hoisai thangka ki korogo kashi mosla thuiporoi tongkha iko ani khum tui lujak nai noro mon tikhe ludi khum tui luna hingke jong bai sahari ri hangke ya phangni ha uri ro phan thangnai ba khitar jagai ha jab jawi thangona ko mo hingke am tikhe botol supply na di ko hangka bukugo oma hingke supply na khe chicken khe ekdom watui mane tui chicken klai ma hai khlaiye khumo sarjagi thake ekdom blai rogo nangai becher basa nangai thango khumro nge amo hai ke panya bo mano khlai si man tong tam ni panya ba hai di mana rang magana abo panya se 200 rok 100 busuk dam ni panya paima no hai bana se rang khiu dang hanya ba oba hai se botol ko bang ma pe chi nang maro sprite nang maro magana thangi di ba omo hai ke use khala di rang pan chi di bujibe kha kurla ji na kre hai ke khaji no rok basai phaja ani basa mama to ma bo ani moi bo mokha ka khamuk rujak ekdom motom sing tong chuo berama butui hai benang butik thok jage to berama butui song panang butui hingke thok jagang bahan chimin chao mane butui bo kom sao hai benang sung butui thok jaga angka ani besarong bagi simje butui masongo an besarong ne butui chao nge tayani besai bahai no berama butui rong ke lekhen hamjago ayo ang tamnai berama butui rok songpan ang kok banya mane baksa srai puro hne kok banya diba kanga kok banya an mano jespan songwe ke kang chao gatang bang butui simi jaya bahan ok chao ta inke alu bazar ong tep thok jago inke je tabo hamjuk thangma jaga o hanga inke ani ayang nok ni ama babu song rok inke tayan besai song rok ga borok he berama butui sara hangke maya chawe aram nang de ta tabo ani babu ani bekra rok bo hangke berama butui belekna thok jago mangso rok songpano berama butui kisama songo tangni hingke borok mangso bai sini bo mai chengya thok mui asuk chaya ta okhlai rok chajago mui borok tong hingke ekdom hamjago hingke ang bo mane agi berama butui thok jagi hambar ang chao do hingke tabo hingke thok jagi thangka haipano butui hingke ang takhano kom chakho berama butui ro muike butui si hingke ba butui chao haya diba ga hi ang hamtia bahar chimin ang chao mane kom chao chawi bo butui kisa sangke nongo abutui ta hingke ani nokni borok hingke tabo ani je nukhung ketal honsine bilani ayango ani abakra jepari hingga borok hingke hingga mui borok sara mai chai manjai ta hingga mangso rok songpano mui borok go mungsa mungni rok ma toni uta haita